Isa lang! Yellow. Isa lang. Uy, tanggalin mo yung kamay mo dyan. Green. Violet. Bilisan mo, Tito. Bilisan. Bilisan mo dito, bilisan mo. Bilisan mo. Orange. Blue. Ah! Hey! Red. Blue. Baka mauntog ka na. Ganyan. So, uwi dun kayo sa larap. Later mo na kayo mga kids. Later na muna. Yellow. Wala. Pag white, lundag kayo sa kanya. Red. Blue. Green. Ah! Ah! Anak, baka maano ka dyan ah. Blue. Ito ka kasi. Green. Talo. Green. Sino yung? Red. Red. Blue. Red. Blue. Green. Blue. Ah! Okay,